Hola aventureros, ¿cómo están? Hoy tenemos un nuevo video. Voy a hacer mis quehaceres. Ignoren eso. Bueno, como ven, mi cuarto es un tiradero. Mi cama no está tendida. Y bueno, pues resulta que tengo muchos seguidores en TikTok. Tengo como 200 y algo. Tengo también en Instagram y en Facebook, no sé, nada. Pero el caso no es eso. Antes yo tenía una perrita. La primera tenía 3, ¿no? Y pues la primera era Mimi. Era Mimi, ¿ok? La segunda era Mía, que no duró tanto. Ella duró casi una semana porque tenía moquillo y era una bebé todavía. ¿Han visto la película de Chihuahuas? Eso, pero peluditos, así. Era blanca con cafecito. La llamé Mía, bueno, sí, ya les dije. Y como, pues, ya saben lo que pasó. Me lo intercambiaron por un perro. Mira, este es el juguete favorito de Mía. Bueno, era. Y me lo intercambiaron por un husky siberiano. Este peluche me lo compraron porque no teníamos tantos gastos ni dinero en eso. Bueno, ya. Y esto fue todo, amiguitos. Ay, vale, súper. Sí, yo lo sé. Ok, muy bien. No sé qué estoy platicando. Y sigan a mis compañeras que casi tienen más seguidores y yo apenas soy nueva. Bueno.